Мӕскуыйы Малая Бронная уынджы цы драмон театр ис, уый абон фыццаг спектакль дӕтты Цӕгат Ирыстоны. Равдыст уыдзӕн изӕры авд сахатыл Уырыссаг академион театры. Спектаклы размӕ актертӕ, театры аивадон разамонӕг ӕмӕ проект «Большие гастроли» генералон директор фембӕлдысты уацхӕсджытимӕ. Аныхас кодтой сӕ репертуары, театры фидӕны ӕмӕ йӕ лыггӕнинаг фарстатыл. Фембӕлды ма архайдтой нӕ республикӕйы культурӕйы министр Милдзыхты Руслан ӕмӕ Уырыссаг академион театры директор Владимир Уваров. Мӕскуыйы театры аивадон разамонӕг Сергей Голомазовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт равдыстытӕ дӕр уыдзысты Мӕскуыйы сценӕйыл куыд вӕййынц, афтӕ. Театры артисттӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыдысты иууылдӕр, ӕрбаластой сӕхи декорацитӕ ӕмӕ театралон уӕлӕдарӕс. Абон цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕн равдисдзысты Гоголы комедимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ревизор». Иннӕ бонты Сирано де Бержерак, Княжна Мария, Особые люди ӕмӕ иннӕтӕ. Гастрольтӕ уыдзысты 11 июньмӕ. Ӕрбацӕудзӕн абонмӕ дарддӕр къуыри рӕстӕг чи кӕсдзӕн Мӕскуыйаг театр на Малой Бронной, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ амонд у абон, еу сӕ амондӕн и, еу сӕ фадат нӕм и, уыцы спектакльтӕ фенын. Мӕмӕ гӕсгӕ иу дӕр ахӕм нӕ уыдзӕни, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн фӕхуда, йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн нӕ фӕцӕуа. Мӕ хатт дӕр зӕгъын, абоны бонмӕ Ирыстоны нӕ театралон куыст дӕр цӕуы уӕлӕмӕ.